Welcome to the Leading Sight News. West Karbi Anglong MP Along Honorable Minister of Panchayat and Rural Development, Food and Civil Supply and Consumer Affairs General Administration Department Government of Assam, Sri Ranjit Kumar Das ng Kahumri. Paypay ni Phaing ko rapor ni Sri Ranjit Kumar Das Assam Government pen ng Kahumri kewang. Hamren habe deng ja pathua klam along District Resource Center Foundation Stone along e ingputikang si Assam Forest atum chetong dun pen thengpi arong ta e somtekang. Lason dak taksi Dr. Tulram Ronghang tame hamran arong supia phan non kewang jiarni kaching thur amowan bompo lapen ladak si pa develop po puta hamran along ke doprong arara tumaphan aning pathetekang. Lapen socheng malom kedo mohila tumapan the self help group kedo an na tumapan non kewang jilang arni selang le tumalong scheme amokhapa lepen kaching thur abar sai pipon poputa thandekang thu. Labang so mai long aluhiaman pen MAC Hatsing lapen Deputy Commissioner West Karbi Anglong lapen SP Indranir Barwa lapen MLA Rupsing Teron MLA Dorsing Ronghang lapen EM MAC atuman chetong dun pen labang so mai mesen pen mai pejut pon. Hamran pen Journalist Ronghang report the Leading Sight News. প্রায় 2 কোটি টাকা ব্যয় সাপেক্ষে আৰু এই ট্ৰেইনিং চেণ্টাৰত আমাৰ ভিডিচিৰ যিমানবোৰ সদস্য বা পঞ্চায়তৰ লগত ৰিলেটেড যিমানবোৰ বিষয়া কৰ্মচাৰী তেওঁলোকক বিভিন্ন সময়ত মাজে মাজে ট্ৰেইনিং দিয়াৰ ব্যৱস্থা কৰা হ'ব আৰু 2 কোটি টকা ব্যয় সাপেক্ষে হোষ্টেল থকা এনেকুৱাকৈ আমি প্ৰতিখন জিলাতে বনাইছিলোঁ। আমাৰ যি ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙতো প্ৰায় 95% কাম তাত সম্পূৰ্ণ হৈছে আৰু আজি আমি পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙত আমাৰ কাউন্সিলৰ চিফ তুলিৰাম ৰাহাং ডাঙৰীয়াৰ আহ্বানত আমি সঁহাৰি জনাই আজি আমি 2 কোটি টকা ব্যয় সাপেক্ষে এই কাৰ্য আমি আৰম্ভ কৰিছোঁ। যোৱাবাৰ Kuti pho atangka panong si sok phe anglong along lukhimon adawan pi kikim ke chengjia phan DC lapen Karbi Anglong termas kanser atum nang Kahumri kewang. Lakhain ko ratrok Dwarbagori constituency angkang lakha hini dolamara bapuram tok biarong adung kedo North East India angkang along anong chithangklong along ri lukhimon ashram anparta guru akeng ri lukhimon adawan pi along pini Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma kapin khara tengpen jaseme sok phe anglong along lukhimon adawan pi kikim kerangji ke pangcheng ponji aphanpura pini Karbi Anglong DC sang pi nirala phangchupi ADC officer staff lapen Karbi Anglong termas council education yam Richard Tokbi anparta local MAC la atum chetong nun si Karbi Anglong District Commissioner kaninje tekanga tengke lokhimon adawan pikikim kerang ponjia phan pen chenglok ason development asai klem pon popusi Assam government lapen Karbi Anglong termas council atum kuti photang ka ponong pon loputa pachini pon labang soja megahut lukhimon adhoro makuru madan intihan sek lapen lukhimon sangha along saipu kong kandhiram timung atum chenglok kethe kiding atum lapen kaprek atum chetong nonsi alira champidun lapen disia ke hai pi setame nang Kahumri kewang ahod ning in sampik lapen ning in chiret ason si chethek ponlong lapen kuru along setami hirjume chahang ponlong po poralang litaning karong cha alam thei chipaklang tekang long hopen something ling report the Leading Sight News. Oh, pini ke elitum Karbi Anglong rat lapen ladak dolamara havar lapen bikheke ke ladak elitum hempu ahem kup an pini ke banglong pot ning charong pik lapen ladak ha ladak ke cheng pen get pen nang kilut an pen ta ining charong pik ing thir jira son sineli theklong lapen ladak ke wang pen ke an se ining ta ing thir eta son se theklong la se pini arni ke la ka do ka ve Karbi rat lapen dak dolamara rat lapen nang litum hoi phan sitame nang litum phan chor par pik lo dak nili ke wanglong apot sitame lapen nili ladak pini ke wang ke ladak hempu pen ta nang chingwai lo ladak mondir doji lapen ha dak ason fil pe ne lahai litum akaching hone Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma si scheme penang andeng pon nang jipulo la sinili tum pini spot nang kelang lo acha ka scheme ke cheng bom lo la penili tum prapjin pen la hai scheme ta mesen pen kaddo ka ve dolamara rat la pen dak lokhimon aphan ke kroya korte ingtir tum an pen a hidrumi en sinili tum la sokam cheng pon thupo pusin li tum pini la dak anang ke humri Labang so kami mintu lam pen cheng ponji sanang o nili tum cheng phit po mo cheklo alom an ke cheng thupo amount thani man
kadok ave ladak ke 5 crores scheme la pen ladak non nilitum ke deng pon ke sonpli la sonpli scheme ta nilitum non chekloi jon baga philo pulo tang te nilitum prabjin pen nilitum claim pon po athema already sanctioning order pen nang le alo nilitum khali la plan and estimate nilitum bonai nang po la pen spot lang dam tu pur se nilitum pini spot along ke bang pen se hala sorting pen se nilitum plan and estimate bonai pen se government of assam atum nilitum joma pipo स्कीम के पीपी ने scheme ke la field development dolo mondir dolo la pen non ako dengpon thupon nilitum belek belek ta total son place scheme do ji ladak main ke ladak mondir angsong lo la pen hala field development akama hai ta hala dak aling bernang le tuma tek long lo penang an ki chun che dolang hala hai ta pachun pon je prabjin penang polake botor bokan jong si mesen lo pulo dong te mochek lo pen non ke arve janglang la se mochek lo pen si nilitum cheng pon po la pen kisuman office formalities dolang la so formalities aphan ke already nilitum pini penta process kori ponlo la pen estimate pe neta nilitum joma allo non ke cheng nangi pulo tangte la mochek lom pen ke cheng pon po la pen nang le towar ke tangte pot ke nilipini la dak thek long lo athema nili ta non headlang ke join la pen pini wang pen thek long lo la he phanta ke patang ji la pen scheme deng ponangi pulo tangte nilitum chief minister an pale po pale pencil high scheme ta patang ji phan si chuning ri ponang litum rat hoi pen ta